Happy Mother's Day, Inay. Almost 18 years na ako nagtrabaho dito. Matagal na rin kita hindi naipapasyal. Pasensya na po kayo, Inay. Malayo ako sa inyo. Para rin naman 'to sa inyo. Hindi naman 'to para sa akin. Kaya sa 8 taon akong nagtrabaho dito sa ibang bansa. 18 years na rin hindi natin nase-celebrate yung Mother's Day mo. Hanggang tawag lang at video call tayo. Pero masaya pa rin ako dahil meron ng video call ngayon, kaya nakikita ko kayo dito. Happy Mother's Day! Mahal na mahal ko po kayo. I love you, Nay. Thank you sa pagmamahal at pag-aaruga sa amin lahat, pati sa mga apo mo. Huwag kang ma-stress, laging mag-exercise, magpapayat ka, ha? Upod kan itay pag-jogging it aga. Ayaw pagkinaturog it kulop. Kay madugang ka pagtambok. Naghimo ako hin ano na, kay mga turog na hira, kay pag-adlaw, waan hira mga mata. Happy, happy Mother's Day to my beautiful mother, Mercy. I love you so much, Nay. Nagmamahal, mga anak mo at mga apo. Take care always, huwag pasaway, ha. Iwasan ang lawlaw. Ayaw permanente lawlaw kaon kay mapapag-ad ito. Nilapwahan la it permanente kauna, mas mauruupay. Talagsa la pagkaon hin ano. Ayaw pag-adlaw-adlawan lawlaw. Kinahanglan may padis na nilapwahan para laging healthy an katawan, ha? Good night. Bye.